Oke, kembali lagi di tutorial cara menjahit. Kali ini kita mencoba untuk memasang kancing celana untuk perempuan yang berbahan celana dasar. Untuk cewek biasa celana untuk kerja gitu. Ini kita Oke guys, pertama-tama kita ambil kancing seperti ini dan pasangkan di pesus ini atau di tempat-tempat dia maaf, ternyata ini bukan kancing yang seperti ini. Maaf guys, salah guys. Rupa-rupanya dia kancing yang seperti ini guys. seperti lepis. Ya, bukan mengerjain guys, tapi inilah yang akan dipasangkan. Oke guys, pantengin terus. Maaf atas kesalahan kita. Langsung saja ya, kita jahit kembali karena ada kesalahan tadi, kita jahit kembali. Oke guys, tuh ini malu betul ini guys, tapi nggak apa-apa ya, namanya aja manusia guys. Setelah dijahit seperti ini, kita pasangkan ya. Ya, pertama kita akan pasang ini seperti ini ya, lakukan berulang-ulang. Ulang-ulang ya guys, biar dia kuat. Sebenarnya ada jarum itu harus pakai manual, dikarenakan kita Jahit tangan. udah masang kayak tadi. Nah, inilah hasilnya guys. Oke guys, karena nggak biasa, ini biasanya kalau kancing seperti ini nggak kayak gini, nggak ada bolong kayak gini. Rupa-rupanya ini berbeda. Mantap betul guys. Oke guys, itu aja jahitan dari kita. Thank you.